Уарзондзинад у ӕхцон. Ахонин дӕ арвы цъӕхтӕ мемӕ, Худиккой нӕм стъалытӕ мӕ мӕй. Зарид ӕрдз кадӕн немӕ, Немӕ зарид дун-дуне фӕрнӕй. Раттӕм кӕрӕдзийӕн кад, Иумӕ нӕ амондмӕ цом, Иумӕ нӕ цард дӕр ӕнцон. Уарзондзинад у ӕхцон. Дерирон, лӕбырдӕй хауыс чи дӕ уа, раздӕх мӕнӕ дын аздӕх хъусыс дӕр зӕгъы. Дӕ митӕ куыд нӕ уадзыс, цавӕртӕ, цавӕр, уӕд та ма куыд зӕгъы? Мӕ фыды фыд налыхты загъта, Йе бонтӕ хорз. Ӕгас цу, цы хур дзы къӕвда, кӕцӕй фӕдӕ? Дзӕуджы хъӕуы уӕладзӕг хӕдзӕрттӕй иуы кӕртӕй, нӕ иумӕйаг кӕртӕй. Цӕрут, цӕрут, фаронӕй ма рӕсугъддӕр фӕцис бынат. Цы хуыцау дӕ схаста, мах дӕуӕй фӕлдыстӕм уӕд. Нӕ йӕ хатыс? Нӕ. Ева хорз. Ӕнкъард кӕнын ӕнӕсымах. Ӕргомдӕр та? Хорз, ӕргомдӕр. Ӕнкъард кӕнын ӕнӕ дӕу. Къабазыг ныхӕстӕ. Дӕхӕдӕг мӕ ракъахтай. Ӕндӕр ма цы? Саундтӕ дын дӕ мад ӕмӕ дӕ фыдӕй. Э, кӕми-ка? Дӕ мад Куыннӕ, куыннӕ, куыддӕр мӕ динӕй рамбӕлай, афтӕ дам иу махбӕсты иу дуачын хъӕбысы ныккӕ. Къухтӕ, къухтӕ! Уӕд та цыма мӕ фыды русӕн бакӕныс, уыйау мын йӕм дӕ судзгӕ был авӕр. Абон дзы ницы рауайдзӕн. Цӕуыннӕ? Ӕндӕр та нӕм уӕларвгуытӕй кӕсы. Дӕ рустӕ куы басудзой, уымӕй нӕ тӕрсыс? Ӕмӕ дам дӕхи ма амар. Горӕты хохы цъасӕрдӕм рараст. Соса фӕндагӕрдӕм рараст. Ӕмӕ дын дӕ русӕн ба нӕ, фӕлӕ адӕм кӕсгӕ дӕр ничи бакӕндзӕн. Ӕмӕ дӕ уарзондзинад кӕдӕм у? Хаимӕ. Хӕрӕджы дымӕг у. Сулӕфыдтӕ. Нӕма. Ныр та? Ныр дӕр нӕма. Уарзондзинад уӕд цӕмӕй суай тагъд ӕфсӕдай. Дӕхи цӕмӕй тӕрсыс, уӕд мӕ Руслан дӕр фӕзындзӕн. Ӕз хӕсмӕ ныффӕуон. Абон нӕ фӕугӕ нӕй? Нӕй, диплом исыны дӕр оххуыс. Чи чи ацы зӕрӕдтӕ? Ничи, хъуыды сӕм кодтон. Куыд хъуыды? Райстон. Сӕ иунӕгдзинады чи сфӕлмӕцыд, ахӕм зӕронд лӕг ӕмӕ ус, ӕмӕ сӕ фӕрсӕй-фӕрстӕм сбадын кодтон. Сӕ цӕстытӕм ма сын бакӕс, ницы ӕнкъарыс. Кӕрӕдзийӕн дӕр зӕгъынмӕ хъавыс? Зондӕн папа, ӕз дӕр дзы уый зӕгъынмӕ хъавын. Кӕсыс, уарзынц кӕрӕдзи, фӕлӕ сӕ ныфс хъӕр кӕнын нӕу. Хонгӕ та сӕ скодтон фӕззыгон дидинджытӕ. Уый бӕсты нӕхи куы сныв кодтаис, йӕ номдзӕф цӕттӕ, уалдзыгон дидинджытӕ, ӕз фиалкӕ, ды какон бӕлас, раст мын нӕ Мах цӕрдзинад стӕм, ныккӕнын нӕ нӕ хъӕуы. Мадинӕ, Цы? мысыдтӕ мӕ? Мысыдӕн. А, ӕрмӕст дӕу нӕ, фӕлӕ де дылы митӕ. Уӕдӕ мӕ мӕ фын нӕ фӕсайдта. Цӕуы фын? Рауай-ма. Цыма мах нӕ цӕстытӕ бацин кодтам. Зӕгъгӕ, зӕгъгӕ, зӕгъгӕ! Иу нӕ бакӕнинаг сӕрмӕ ницы уыд. Мӕ саутуджы цъыртт акалдта. Ныр та дыууӕ боны хӕдзары нӕй. Сымах цӕстытыл никуы рхӕцыд лӕппутӕ. Нӕ, ӕмӕ ахӕмӕй ницы уыд. Мӕ хӕдзар куыд уыд, чызг куыд ӕмӕ дӕ лӕппу куы фӕхуыдтон. Ницы кӕны. Эх, уӕдӕ та цымӕ кӕм ис уыцы сӕрзилӕджджын? Зӕгӕ, зӕгӕ! Хай, ӕз дын ссардзынӕн дӕ сӕгъы. Бузныг пакъона, фӕлӕ сымах та мачи фыдӕбонӕй марын. Фыдӕбойнагӕй ницы. Мӕнӕ ма мӕ фарсмӕ бад, ӕмӕ дын дӕ сӕгъы къамы Цы хъазаг дӕ, абадин, фӕлӕ мӕ не вдӕлы. Ӕз дын ӕцӕгӕй зӕгъын, кӕд дӕ сӕгъ кӕм-иу базонын фӕнды, уӕд ӕрбад. Цавӕр уыди дӕ сӕгъ? Цъӕх. Цавӕр цӕстытӕ ис? Ӕдзӕсгом. Йӕ ныхъуылын сыстад. Нӕ! Цымӕ йӕ базыдтай? Ерын кӕс. Дӕ сӕгъ бубна бари. Дӕ сӕгъы нымадхай хинтӕ конд ис. Фӕлӕ йын тас нӕу, ам баст хӕстӕг. Кӕм баст, куыд баст? Рауай-ма. Мӕнӕ ацы къахы фӕцаг лас ӕмӕ йӕ цӕугӕдоны был ссардзынӕ. Бузныг, бакур. Ӕз дӕр уый ацагурон. Ницы дзы хъазын. Уӕртӕ цӕугӕдоны был иу сӕгъ хизгӕ федтон. Къудзитӕм ӕй бабастон. Дусгӕ дӕр ма йӕ кодтон. Сӕгъы дам пайда у. Алло. Алло, Мадинӕ. Цом-ма изӕры киномӕ. Ам кино кӕм ӕвдисынц? Фӕрсытыл Ортӕ уым цӕугӕдоны был ӕрбаддзыстӕм, стъалытӕм кӕсдзыстӕм, киномӕ кӕсӕгау. Осланкуты, рацу-ма фӕкӕсдзӕн! Ӕнхъӕлдӕн нӕ цуанон саг афӕлдӕхта. Марго! Фыддӕр! Къахтӕ Ӕлхъивгӕ къӕхты бынӕй акалд. Кӕцӕй кӕнӕм ӕй фенкъардтон. Алы боны гас у нӕ уазӕг. Дӕ худ бирӕ! Чи дын у, чи? Ӕмӕ йын цы зонын? Уӕдӕ йӕ тӕвдӕй цы схӕццӕ кодтай? Ацы хӕзна. Фӕлӕ йӕ соса фӕндаджы был ссардтон. Мӕнӕ афтӕ мард у. Фӕлӕ йӕ куы бауыгътытӕ кодтон, ӕмӕ мын мӕ мады куы ралгъыста, уӕд сулӕфыдтӕн. Ӕмӕ дын дӕ мады кӕй ралгъыста, уый дын мӕлӕт ӕхсызгон нӕ уыд? Ӕхсызгон мын къуырма ӕгасӕй разынд уый. Ӕмӕ йын ды дӕр мӕгуырӕбон фӕтӕригъӕд кодтай, нӕ? Уӕд йӕ фӕндаджы астӕу дӕр куыд ныууагътай, уӕд та йын машинӕ батылд, йӕ йыл хормаг ӕсбамбӕлд. Аф, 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 ахӕмтӕ фенӕс нӕ, фӕлӕ ныббардуаг хӕстӕгдӕр не рбацӕудзӕн. Кодта. Иумӕйагӕй, иумӕйагӕй. Цӕй ныууадз, Расыгӕй нӕ срӕдийы. Амал хуыссӕг, райсом йӕхи куы рымбара, уӕд йӕ хӕдзар агурдзӕн. О, фӕлӕ дӕуӕн дӕ фыдӕбон, донхиды бынты. Ома? Омӕ райсом райхъал уыдзӕн, пахмел дӕ агурдзӕн. Йӕ къух ын куы нӕ саразай, уӕд дын бузныгы бӕсты ногӕй дӕ мады ралгъитдзӕн ӕмӕ нозтаг искуыдӕм ацӕудзӕн. Уӕдӕ дзы зӕд куыд саразы? Саразӕн кӕмӕн нӕй, ахӕм хъуыддаг нӕ вӕййы. Дӕу дӕр бар ис, марадз, сарадз зӕды къалиу. Уӕллӕй сараздзӕн, ӕрмӕст дзы дыл Ӕз ацы лӕгӕй зӕд куы саразын, уӕд, уӕд минивӕрттимӕ дӕ хойы хӕдзармӕ фӕцӕуыс. Мадинӕмӕ, и? Мадинӕмӕ, разы? Разы. Ӕрмӕст мӕм сымах дӕр фӕкӕсдзыстут, куыддӕриддӕр уын амонон, афтӕ архайдзыстут. Хорз? Цы дӕ сфӕнд кодтай, хӕйрӕг? Ӕвзӕрӕй ницы. Сӕхи. Цыбыр дзырдӕй афтӕ. Райсом раджы ацы лӕг мӕрдты бӕстӕм ӕрдуйы хидыл бахъавыд. Дӕ зӕрды йын цы ис? Ӕвзӕрӕй ницы. Руслан, йӕ дзыппытӕм ӕй раскъӕр, ницы гӕххӕтт ис. Сауаты саукуыдз сау халы. Ай, пысылмон куы Куыдзы марды чырыны нал хъӕуы. Мидӕггӕгтӕй ис. Русыдысты. Уӕдӕ дарӕс ласгӕ. Марадз-ма, Торты лӕгӕтӕй дӕ просинӕтӕй рада, ме пысылмон фарст бакӕн. Ацы рӕтӕй Нормально, фактами. Йӕ цӕсгом, йӕ цӕсгоммӕ йын ацахуыр. Куыд ацахуыр? Мӕрдонхуызӕй агрӕн. Цӕмӕй дзы фӕтӕхсӕн, ӕви пляж дӕр никуы. Не кӕмӕн уыдтӕ ӕмӕ кӕмӕн нӕ. Рацудтон. Зындон, дзӕнӕттӕ фӕндаг, майстер курорт у. Thank you. Рухсаг у, рухсаг! Уӕууа, уӕртӕ уыцы марды куы нӕ бафиппайдтон. Зӕгъын ын хъӕуы, ӕмӕ мӕхимӕ йӕхицӕн иу рухсаг зӕгъа. Уымӕн не мбӕлы. Цӕуылнӕ? Мард нӕу? Уый дзӕгъӕл мард у, ӕнӕхицау. Дысонӕй зӕдтӕ сосӕвӕндаджы был ссардтой, йӕ буар уым баззад, фӕлӕ йын йӕ уд ардӕм схастой. А, мӕнӕ афтӕ кӕмӕй загътой, йӕ тӕригъӕдтӕ, дам, зындоны дуарыл цӕугӕ дӕр нӕ бакӕндзысты, уый ма уӕд мӕгуыр. Уый у, уый мӕгуыр. Гъе уӕдӕ, йӕ хъуыддаг хорз нӕу, тынг нуазаг, дам, голлӕуыл. Афонмӕ зындоны хӕйрӕджытӕ дынджыр арт скодтой ӕмӕ йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Голлӕ дзы нӕ фыды хай, уый фӕрцы нӕ рӕзгӕ нӕ уыд. Ave Maria, gratia plena, Maria, gratia plena. Maria, Дӕ хорзӕхӕй. Ӕгъгъӕд! Ӕндӕр кӕмӕй хъазат, не сӕртӕ, къулбадджытӕ. Ау, кӕд мардтӕн, уӕд улӕфгӕ цӕмӕн Ауӕд мӕлдзыджытӕ, уыдон дӕр мард сты. Кӕд федтай? Мард мӕлдзыджытӕ. Ауӕд уӕддӕр уыдон кӕцӕй сты? Зындоны Кӕми мӕ дарыс? Фӕбадтӕн ахӕстоны. Хорз чызг. Ардыгӕй ахъызӕн никуы Мӕ фыдыстӕ раздӕх. Уалӕ нӕхи тохи, ӕртӕ боны марды фӕхс. Стӕй йӕ уӕлмӕрдтӕм куы фӕцӕйхастой, уӕд йӕ сыдзыр рабадт. Уый, уый ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн тӕрхоны раз хъӕбӕр фӕлӕудмӕ ауагътой. Куыд хабар? Куыд чи зоны, хъӕбӕр дзырд радта, нал баназдзӕн, зӕгъгӕ. Тохти, хохтӕ никуы скодта. Никуы скодта, зӕгъыс. Уӕлбаргӕнӕг йӕ адвокат баххуыс кодта. Адвокат зӕгъыс? О, тӕрхондон нӕ, фӕлӕ ӕз акӕсон. Мӕ мады мӕм реанимацимӕ бахуыдта. Фенон ӕй. Тагъд-иу фездӕх, цӕмӕй тӕркмӕ бахӕсгой. Эх, саукуыдз, саукуыдзӕй райгуырдтӕ. Мӕ саукуыдзы мард кодтай. Ӕмӕ ма мӕнӕн дӕр ницы дис. Мӕнӕ мӕрдты дӕр цыдӕртӕ ис. Фӕлӕ дын дӕ ингӕны иу цӕссыг чи рыппара, ахӕм дӕр куы нӕ ис. Лӕг амӕлӕд, ме сау чи бадара, йӕ фӕстӕ-иу ахӕм ма ныууадзӕд. Нӕ рдӕм саукуыдз ӕнхъӕлдӕн зындоны цъӕхарт ӕрхъӕлмӕ кӕсы. Зындон адӕмӕй байдзаг, ахӕм ма дзы искуы федтай? Тӕсмардӕй фӕраст зындонмӕ хауы. Нал бӕззынц адӕм цӕрынмӕ, сӕ тӕригъӕдтӕ сӕхицӕй фӕфылдӕр сты. Ахӕм ма дзы искуы федтай? Афтӕ нӕу, ӕви? Афтӕ, афтӕ емынӕ. Уӕдӕ райдайӕм. Сауаты саукуыдз чи у? Саукуыдз зӕгъын чи у? Хӕстӕгдӕр ӕрбалӕу, ӕрлӕу нӕ цуры мӕ дын рахӕссӕм тӕрхон. Дӕ цард дзӕнӕты рбийдзынӕ ӕви зындоны? Ныр та уал базонгӕ уӕм. Мӕнӕ дзӕнӕты дуаргӕс, Амин у. Ыс та зындоны хицау, фемынӕ. Ӕндӕр мын у. Аллах, Аллах, ӕмӕ та амӕн дӕр йӕ фӕндаг зындонмӕ куы цӕуы. Йӕ цард уал лӕмбынӕгдӕр ӕркӕсӕм, уӕд та йын хорздзинӕдтӕ фылдӕр ис. Цӕй хорздзинӕдтӕ, мӕнӕ тӕригъӕдты йӕ дыууӕ хъусмӕ куы аныгъуылд. Гомор кӕд бынӕтты ма ис, уӕд баздӕхин Зӕгъ-ма, дӕ царды хорздзинад цы сарӕзтай? Хорздзинад? Ӕрмӕст дӕ дзыхӕй гӕды ныхас ма схауӕд. Дӕ царды иууылдӕр мӕнӕ ацы чиныгы фыст у. Хорздзинад, уый бӕрц дӕр хъӕуӕд. Емӕ нын сӕрӕнмӕ дӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ сыхаг Сабазджери ингӕн скъахтон. Ӕндӕр ницы? Куыннӕ, куыннӕ, афтӕ мӕ баста фарстатимӕ. Хъуамӕ тӕнӕг сыхы цӕрӕг Енусайӕ йӕ картоф губат бакодтон, хъуамӕ Гагакойӕн фысонӕй скъахтон дыууӕ Хъаризӕтӕн хизӕн йӕ роды къахасаст. Ӕмӕ йӕ ме ккой йӕ хӕдзармӕ фӕхастон. Бузныджы бӕсты мӕ загъды был фӕкодта. Роды къах хъамбар азазтай, цӕмӕй дӕр дзы фӕминас кӕнай. Уыдон иууылдӕр лыстӕг хабӕрттӕ сты. Ау, ахадгӕ дӕр дӕ царды хорздзинад никуы сарӕзтай? Ахадгӕ дӕр. О, мӕнӕ нӕ президентӕн мӕ хъӕлӕс радтон. Дзӕбӕхдӕр ахъуыды кӕн, хорздзинад, ома искӕй мӕлӕтӕй фервӕзын кӕн, науӕд Мӕлӕтӕй фервӕзын кодтон. Кӕй? Мӕнӕ Бибылы бынмизы. Рӕсугъд машинӕ ӕрхӕй ныххаудта ӕмӕ фӕдӕлдони. Ӕз уыцы заманы Чесырбийы кӕрдӕг куы нӕ кастӕн, уӕд дӕ балгъитӕг афтӕ. Ӕз айтӕуитӕ нал фӕкодтон, мӕхи доны бавдылдтон ӕмӕ йӕ ӕрдӕгмардӕй раластон. Уыцы куыдзӕй гуырдзы. Э, уый хорздзинады нымад нал цӕуы. Ды адӕймагы мӕлӕтӕй фервӕзын кодтай. Фӕлӕ йӕ куыдзӕй гуырд кӕй рахуыдтай, уымӕй дӕхӕдӕг дӕ хорздзинад доны баппӕрстай. Уырдӕм рахуыдтӕуа, донӕй дам мӕ куы ластай, уӕд зӕгъ мӕ тумамӕ дзыппӕй фесы, ӕрбайсӕф. Ды дам ӕй адавтай. Ӕнӕхъӕ хъӕуын мын худинаг кодта. Ӕмӕ? Цы ӕмӕ? Ницы адавтай? Бахатыр ма кӕ, Халер. Халер нӕ, фӕлӕ емынӕ. Дӕ емынӕ дӕр фест. Фӕлӕ саукуыдзы царды мидӕг, судзидӕр, ӕвастӕй никуы райста. Кӕддӕр нӕ уырны, уӕд уӕ разы чи ӕмӕ дзы иугӕрмӕ царды хорздзинӕдтӕ сысти, уӕд сӕ хъӕрӕй бакӕс, мӕ мӕ мауал хурхӕй ма. Ӕрсабыр у хорз лӕг. Куыд мӕ сабыр кӕнут уӕ хорзӕхӕй? Лӕг амард, ӕмӕ йӕ уӕдӕ сдзурын дӕр ма бауадз. Лӕджы рӕстмӕ зонгӕ дӕр нӕма бакӕн. Афтӕмӕй йӕ тӕрхон йӕ ныхыл ныппӕрста. Нӕ мӕ хур акӕнат. Ӕз ахӕм тӕрхон разын дӕттын. Иугӕр мын тӕрхон кӕнут, уӕд фыдӕнӕн тӕрхон. Ӕри куынӕг фӕкӕн. Цыдан? Ӕз ӕнад фӕкӕн. Мӕрдтӕм зындонӕй къахдзӕфтӕ нӕ кӕнын. Ӕмӕ дын кӕй байхъусӕм адвокатӕй? Уастырджи! Уастырджи дӕр бирӕ фӕкуыстон. Ӕмӕ схорз куы бацуа, уӕд ын кӕд ницы уаид. Хъус-ма, Маринӕ, рох дӕ фӕци кӕм дӕ? Емӕ, мӕнмӕ ацы лӕг бынтон сӕфт нӕ кӕсы. Уӕд та нал хибар рауынаффӕ кӕниккам, зындондӕр ын кӕдӕм ивӕрзы. Емӕ хорз рауынаффӕ кӕнӕм. Бынатмӕ нӕй, ӕндӕр фӕстӕмӕ дӕр нӕ фӕкӕсы. Хорз лӕг, мӕлӕтӕй фервӕзын дӕ фӕнды? Фӕнды. Уӕдӕ, уӕдӕ афтӕ. Ардыгӕй хурныгуылдмӕ исты хорздзинад ракӕн, ӕмӕ мӕлӕтӕй фервӕздзынӕ. Бамбӕрстай мӕ? Бӕргӕ дӕ бамбӕрстон, фӕлӕ Уӕдӕ, уӕдӕ архай, архай. Бахъазы исты хорздзинӕдтӕм ракӕс. Уымӕй дӕ хорз Ау, ма мын уӕлӕуыл тӕзмырт искуыдӕр куы ницы бад. Уӕд ам мӕ куы фӕсты. Уӕдӕ куыддӕр амард ӕмӕ саукуыддӕр. Уӕлдай сӕ ницы ис. Дӕ хӕрзӕггурӕггаг хорз лӕг! Цы у? Зӕрӕдты гӕрзиты? Цӕй дзӕнӕтмӕ? Бынтон дӕ ма амардта. Реанимацийы хуыссыс мӕ фарсмӕ. Куыд реанимаци? Зӕгъай, уӕд дӕ дыууӕ лӕппу фӕндаджы был ссардтой ӕмӕ дӕ уайтагъд рынчындоны фӕмидӕг кодтой. Уӕд ӕмӕ цӕрдзыстӕм, куыд Уавӕр? Нӕ зонын. Ӕз мӕхи ӕрӕмбарынмӕ хъавын. Ӕмӕ дӕ хорз нал Фӕлӕуу-ма, де дзӕбӕхмӕ мӕ цы рхастай? Дӕ уавӕрӕй дӕр искӕй афӕрс, мӕнӕ ногвӕрдтӕ искӕмӕ фӕдзур. Мӕнӕ ныртӕккӕйы фӕсивӕдӕн цӕсгом куыд нал ис. Ног мӕрдтӕй, дам, исты афӕрс. Ӕмӕ та абон ничи амарди. Ам иу род мардӕй. Ӕз иу род мард. Афтӕ нӕ иу род мард. Ӕнӕниссӕгтӕ лӕгты бафтыста, кӕдӕм фӕцӕуӕн ма, ай бохтаджы иу дӕр. Фӕкастӕй фӕхъавын. Ацы ма федтон. Йӕ хорз мард. Реанимацийы фыссын тыхстӕй, мӕ дын кӕд зын нӕу, уӕд мын мӕ уавӕрмӕ куы бакӕсис, куыд дӕн? Дзӕбӕх дӕ. Куыд дзӕбӕх? О, мӕ амардтӕн, нӕ? Ӕмӕ чарӕгас рацу дӕ хӕдзармӕ. Бузныг. Дӕсны. Фистӕгӕй. Ацы фӕндагыл Джорджа фӕндагмӕ ныхизмӕ. Ӕмӕ дӕ исты машинӕ кӕмӕ фӕхӕццӕ кӕндзӕн? Куыд мӕ хъазы. Реанимацийы чи фӕхуысты, уый уал фыццаг йӕ цӕстӕй раксы. Ӕз мӕхи дӕр куы нӕ марын фӕстон, уӕд мӕ ӕрдӕгмардӕй кӕдӕм Цӕй реанимаци? Дзӕбӕхтӕ, ӕнӕниз, рацу дӕ хӕдзармӕ! Ӕгас куы уӕд мӕрдтимӕ нӕ ныхас кӕнин. Цӕй ма ныхӕстимӕ цыдтӕ, ӕрбацуаг дум уавӕр. Дӕ дохтыр афтӕ кӕддӕм нӕма рауадтам сӕрдӕн. Уый-тӕ, уый. Кӕдӕм Бынаты дӕр ссарай. Ам срынчындоны иу режиссерӕн дохтыр нӕй, зӕгъ-ма, чи мӕ фервӕзын кӕна, уымӕн мӕнӕ стыр магӕр ис. Цыбыр дзырдӕй дохтыры бонты ницы у! Ӕмӕ никуы ничи амарди. Уӕдӕ, значит, дӕхӕдӕг дӕ хъӕбтӕ, мӕ мӕнӕ дӕ зӕрдӕ зӕгъдӕ, ӕркодта хъӕбты, ды кӕй мардӕй хъӕбт, арлӕу, куыд хъӕбты, арлӕу зӕрдӕ. Уый цы бакуыста, хорз лӕг? Нӕу! Цы хорз у! Ацы мард та мӕ бынтон амардта. Ацу, дам, дӕ хӕдзармӕ. Цыма службӕйы мӕ Мӕрдты дыккаг мадзал. Тыхсгӕ ма фӕкодтон. Йе рӕмудзыны чъылдым сыздӕхын. Кӕд ӕрбайсӕфа, уӕд ын тас нӕу. Ӕрбайсӕфт. Уӕдӕ тас нӕу хорз лӕг. Хъусыс, дӕ уавӕр се взӕртӕй нӕу. Цы дыууӕ лӕппуйы дӕ ссардтой, уыдон уый нал хъуы кӕнынц. Дӕснымӕ дӕ хъавынц аласынмӕ. Уӕлӕ, лӕбырды хъӕумӕ. Цавӕр лӕбырды хъӕумӕ? Сӕ иу афтӕ. Уӕлӕ, дам, лӕбырды хъӕуы ис иу диссаг сылгоймаг. Ӕмӕ ацы сылгоймаг, дам, лӕгыл куы батутӕ кӕны, уӕд ын удхӕссӕджы бон ницыуал вӕййы. Цымӕ дард куы слӕбырды хъӕу, дард куы исты куы цӕуа. Ага, фӕласынц дӕ. Кӕдӕм? Моргмӕ! Дӕснымӕ, лӕппутӕ дӕ реанимацийӕ радавтой. Даже бирӕ уа, ныр та Ага, фӕласынц дӕ машинӕйы дӕснымӕ. Жигули убили. Мордовоз. Тыхсгӕ ма кӕн, хорз лӕг, ӕрбахӕццӕ кӕнут бынатмӕ. О, ласгӕ дӕ бӕргӕ хорз скодтой, фӕлӕ. Фӕлӕ, цы фӕлӕ? Хуызы фӕтоп-топ кодтой, нӕ? Исчи дӕр ма хъуыды кӕны адӕймаджы фӕдзӕгъуылты ласы. Уӕлласгӕ дӕ бӕргӕ хорз скодтой, фӕлӕ дӕсны сӕхимӕ нӕй. Куыддӕр мӕ кӕм не рдатӕн, Шах, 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 мӕнӕ-иу фистӕг Сама, куыд уавӕр? Ныртӕккӕ дӕм рацӕудзысты ӕмӕ дын зӕгъдзысты. Чи, чи мӕм рацӕудзӕн? Зындон цӕрӕстӕ, зындон ӕмӕ хъӕды. Е, хорз лӕг! Цы кодтай, хорз лӕг? Хабар скодта. Куыд бынтондӕр. Мӕнӕ йӕ зӕрдӕйы дӕттӕ фӕсхохмӕ куы хъуысы. Нӕ фӕлӕ цы зӕгъут, лӕг цалынмӕ уе митӕй бынтондӕр нӕ ныхъхъӕнтис, уӕдмӕ йӕ адӕм ныууадзӕм. Чыккой нал легӕм, ӕз фӕстӕмӕ бынат. Зил кӕдӕм сӕттыс? Лӕджы амардта ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ гас кӕнӕм ӕви нӕ? Зӕгъгӕ, зӕгъгӕ, Уый хъуаг ма уыдыстӕм, нӕ хъуыддаг нын халдзӕн. зӕгъгӕ, зӕгъгӕ. Цы та дзы кӕныс? Мӕнӕ йӕ лӕгыл бакӕнӕм, кӕд дзы сылгоймаг фӕтӕрсид. Зӕгъгӕ, зӕгъгӕ. Зӕгъгӕ, бирӕгътӕ дӕ бахӕрой. Ӕндӕр та куы нӕ ис хӕйрӕджыты сӕфтӕвдӕр. Молодой человек! Тут козел не ходил! Дай кумовый. Алы боны гас у хорз. Мӕ къонайы чи дӕ? Сауаты саукуыдз саухалты, Бызыты хъӕуккаг, пенсиисӕг, ӕнӕпартион, ӕнӕкъорд. Ӕмӕ цы ми кӕныс? Ды цы ми кӕныс, ӕз дӕр уый. Кӕм дӕ, кӕм? Эй, ды кӕм дӕ, дӕ фыдгул дӕр уымӕ. Дӕу та цы фыд ӕрцыд, дзӕгъӕлмӕрдтӕм цӕмӕн бахауд? Цавӕр дзӕгъӕлмӕрдтӕм? Цавӕр куы зӕгъай, уӕд мигӕнӕг кӕй кӕны, цард бакӕны кӕны, ома хицӕуттӕ сывӕллӕттӕ. Нӕй, ӕмӕ цы? Кӕсыс, ды дӕр мӕнау зӕгъын. Хорз лӕг, дӕ мӕрдты сӕ цавӕр дзӕгъӕлмӕрдты кой кӕныс? Ацы хъӕдӕн куы ницы базоныс. Фидар фӕлӕуу. Ӕнӕмӕнг уыдзӕн. Рухсаг у дӕ Петр рухсаг уыдзӕн. Рухсаг уыдзӕн. Хӕйт-мардзӕ сылгоймаг и, уӕдӕ мӕрдӕгъонты фӕтӕрсын кодта. Сылгоймаг фӕуадын кодта, ӕмӕ дам рухсаг, ныр иунӕг дӕр зӕххыл ӕрбахынджылӕг кӕны. Уым мардтӕн, куыд дӕ хъуамӕ хынджылӕг кӕнон? Ӕмӕ кӕд мардтӕ, уӕд дӕхимӕ фарста цы руагътай? Уӕлмӕрдтӕ дӕ кӕд нал сты? Мӕсты ма фӕхъус. Уый дӕхи бӕргӕ кӕй ныууцъысыс. Мӕрдты кӕсӕн афтӕ вӕййы. Нӕдӕр ма ӕз дӕр замудтон. Фӕнды дӕ цы дарӕс иу дыгӕр ма-иу. Мӕхӕдӕг дӕр хъӕуынц, саугуырм нӕма бадын. Куыд уыныс? Фӕлӕ ма дӕхи бӕргӕ нӕ хатыс. Къаддӕр даже мӕ дӕ цӕстытыл ма цӕуайа. Ау, ӕппӕт адӕм цӕстыл ауадысты. Нӕ, фӕхуыздӕр ма мын кодтой, мӕрдтимӕ куы ныхӕстӕ кодтон. Нӕ, ай мӕрдты къӕсӕр у. Цӕй мӕрдты къӕсӕр у? Мӕнӕ лӕбырды ком у. Ӕмӕ уӕдӕ дам цы ми кӕныс? Цы ми хъуамӕ кӕнон? Мӕ зӕхх агурын. Цал куы сагътай? Мӕ зӕхх! Дӕсны дам сыгъӕрдтыкати. Ды дӕсны дӕ, нӕ? Цӕмӕ дӕсны? Тутӕ кӕнынмӕ. Мӕ цы кодтай? Цӕстыт фӕдӕ? Зӕгъ, зӕгъ, дӕсны дӕ. О Хуыцау, нӕ дӕ фӕнды ма мӕм дӕсны йӕхи къахӕй сӕмбӕлын кодтай. Тагъд бадидӕгӕ ӕмӕ мӕ хъизӕмӕрттӕй фенцайон. Эх, мӕнӕ цӕрӕн Дӕлӕ уым, уым! Цы, цы уым? Истӕй мард тасхӕссис? Фыддӕр хӕйрӕгыл рӕстмӕ сыхгӕст, ӕрмӕст ӕнӕбонтъо сау кӕсӕнцӕстытӕ Сау пӕлӕзыл мӕн куы ауыдта, уӕд мӕ фӕдыл ныййарц. Ома, кӕд дӕ цӕстыл истӕуал? Маркус, ӕз дӕ. Хорз лӕг, бахау ма кӕн. Мӕ ном Саукуыдз. Чи фӕрсӕрдес, ӕрмӕст мӕ къухӕй ма внал. Дӕхӕдӕг мын не рбаппӕрстай дӕхи? Ӕз сылгоймаг дӕн. Ӕрдӕбон васт фӕцӕуӕг дӕ, мӕ дын бузныг зӕгъын нӕма Бузныг дӕ тутӕй. Табуафси, ӕрмӕст дӕ бынатӕй ма змӕл. Зӕгъын дӕ хорздзинӕдтӕ дын истӕмӕй куы бафидин, зӕгъ ма хорз, дӕ хӕдзары нӕлгоймаг скӕмбӕл ахӕмӕй ницы ис? Ницы. Хъыгаг у. Уӕдӕ дын ныр дӕ хорздзинӕдтӕ цӕмӕй бафидон? Уӕд та дӕ... Иу чысыл ма дӕ дзыхыл ӕрхӕцӕм ӕмӕ муд ӕрцӕуон. Бахатыр кӕн. Кӕцы нӕхимӕттыл амбӕлд, уӕд ӕй зон, исты фыдбылыз дыл ӕрцӕудзӕн. Мара, ӕррайы хӕрӕгӕй нын иууылдӕр ныккалдысты. Ӕррауи? Уӕдӕ ма ам дӕу йеддӕмӕ чи ис? Бахатыр кӕн. Эй, мӕнӕ кӕс. Изӕрмӕ мӕ хӕдзарӕдтӕ ссарон. Ӕмӕ та? Ды цы? Куыд цы? Хӕйрӕджытӕй нуӕтта фӕфале кӕн. Уыдонмӕ быгъдуа. Ӕрмӕст мӕ дӕрддзӕф цу. Иунӕг сылгоймаг дӕн ӕмӕ нӕ иумӕ цӕугӕ исчи фендзӕн. Хорз, 10 метрӕй дӕм хӕстӕгдӕр нӕма цӕудзынӕ. Табу ӕфсин. Цӕмӕй стон, фыртӕсӕй фӕстӕмӕ раздӕхдзӕн, уый? Уӕддӕр йӕ сӕгъмӕ кӕсӕн цӕстытӕ Ӕмӕ уыцы пӕлӕзгӕ фӕстӕмӕ Бахӕндӕр ма кӕд изӕрмӕ исты бадт. Мадинӕ, цом-ма мемӕ. Ӕмӕ ды? О, цӕуын. Ды та ма цы бадыс? Ницы куыст дын ис? Хъуыды кӕнын. Цымӕ цӕуыл? Мӕн ӕрдӕбоны бабӕ. Йӕ хъысмӕт мӕм ӕрдӕбонты хуызӕн кӕсы. Ӕмӕ дӕ цы сагъӕс бацыд? Исты йӕ нывгӕнӕг дуртӕ? Тӕригъӕд у, йӕ царды чиныгон рахохӕдта ӕмӕ йӕ гомӕй ныууагъта дынджыр фарсты нысанимӕ. Кӕд йе уӕхсчытыл сӕр ис, уӕд уыцы фарсты нысан йӕхӕдӕг халдзӕн. Цӕй цом, рахӕсс дӕ кусинӕгтӕ. Мӕ сӕгъ дӕр мӕ нал ӕндавы. Исты амалӕй ма мӕ хӕдзар куы ссарин. Уыцы сӕгъыл кӕсӕнцӕстытӕ нӕ федтон. Рафтыдта сӕ, хӕйрӕг йӕ хуыз тагъд ивы. Цымӕ нӕ федтой? Ахӕм уыхт радтай. Дӕ зӕвӕттӕ ма фӕндагӕй ферттив-ферттив кодтой. Ӕз уонын, ӕваст мын дӕхи баппӕрстай, стӕй станы бохӕй рӕзтимӕ архайын. Лӕг фӕлӕсындӕр зоны. Лӕг! Хӕлӕгтӕ чи дары, уыдон иууылдӕр лӕгтӕ куы уаиккой. Сылгоймаджы фӕндаджы къӕй иунӕгӕй фӕуадз. Мӕнӕ ус, ӕгӕр мӕн ӕфхӕрыс. Батутӕ мын кодтай? Дӕуӕн тутӕ нӕ фӕлӕ дын уӕллай чиныг дӕр ницӕуыл баххуыс кӕндзӕн. Ды дӕхи усытӕ рӕгъты фӕуагътаис хӕйрӕджы тасыл. Мӕнӕ ус нӕй. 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 Ахай, ахӕм хӕсна кӕй хъӕуы. Фыццаг бон дын фӕлыгъды видын бирӕ афӕстиат. Уӕ ус мын никуы гу! Уӕдӕ, уӕдӕ, нӕлгоймаг йӕ хӕдзары дуар къӕсӕрӕй куыддӕр феддӕдуар вӕййы, афтӕ ӕнӕус лӕгӕй агӕпп ласы. Мӕнӕ ус, фӕллайын дӕ байдыдтон. Ӕппынфӕстаг кӕй цы хъуыддаг и, уыцы дӕр ми нӕ уынмӕ. Ӕз дӕ фӕрсын, лӕг дын ис ӕви нӕй, уыцы хабӕрттӕй. Ӕмӕ цӕуылнӕ фӕрсыс? Цымӕ дӕ фӕрсон, афтӕ дӕр дӕ ныхыл фыст у. Дзур, дзур, цы ис мӕ ныхыл фыст? Лӕг дын кӕй нӕй, мӕ дын кӕй никуы уыдзӕни. Ермараз, ӕз мӕ хур акӕнай, мой уымӕн не скодтон, ӕмӕ мӕм хӕмӕй-хай хуыздӕр лӕппутӕ сӕ ныфс дӕр никуы рбахастой минӕвӕрттӕ рбарвитынмӕ, нӕ сын куы зӕгъон, уымӕй тӕрсгӕйӕ. Ӕз мӕнӕ дӕу хуызӕттӕм зулмӕ дӕр никуы ракастӕн, зулмӕ! Демӕ хорзӕй баззад, бӕсты рӕсугъд. Гауызтыл дӕ фӕндаг бӕсты хӕрзконд. Хуыцауы кӕрӕдзи дзӕнӕты дӕр ма фӕсымбӕлын кӕнӕд. Мӕгуыр, дӕуӕн дзӕнӕтӕй тас нӕу. Фӕндагӕй дӕхи кӕни, исчи дӕм куы фӕхӕппаса ӕмӕ дӕ зӕрдӕ кӕд кодтай. Кӕдӕм дӕ цус, кӕдӕм цус бахъуырай. Мах уадиунӕгӕй курын дӕ. Истӕмӕй фӕтӕрсдзынӕ ме мыггагмӕ дӕ зӕрдӕмӕ хӕсдзынӕ. Ма мӕ уадиунӕгӕй. Афтӕ мӕ банхъӕлмӕ тӕрсгӕ фӕкодтой. Дард цы сбадтӕ, лӕгтӕ нӕм хӕрыс. Ардыгӕй дӕр мӕм зыныс. Дӕ цӕсгом бахӕрай, хатырмӕ рахоны дын фенцондӕр уа. Цӕй тыххӕй? Афтӕ нӕ сафнай Лӕг дын нӕ уыдзӕн, уым ис ницы аххос. Уӕдӕ мӕм комкоммӕ ӕрбакӕсын цӕуылнӕ уӕндыс? Ха! Йӕ, нӕ сӕхимӕ дӕ цы нгӕсдзысты? Уӕддӕр мӕм ницы хӕццӕ кӕны. Ӕмӕ хур акӕнай, нӕ куыдзмӕ дӕ нӕма ахӕссын. Хорз ус, ацу ӕмӕ дӕ сӕр бацагур ӕнӕхъуыды. Амады. Амады. Дӕ цӕсгом бахӕр, кӕд сылгоймагимӕ цы дзыхӕй дзурыс, уӕд. Уӕртӕ цин, уӕртӕ! Фӕндаг мын ацырдыгӕй. Ӕз та мӕнӕ ауылты цӕуын, мӕнӕ дӕхи Ныртӕккӕ искӕмӕн исты хорздзинад астраздзӕн, ӕмӕ мӕнӕй мӕлӕтӕй фервӕзт. Кӕмӕн? Кӕмӕн сараздзынӕн хорздзинад? Ай мӕ хохы цъасы джыбытимӕ Уый цы бакуыстай дӕхицӕн? Ӕвӕстиатӕй йӕ раздахын хъӕуы. Сӕня! О, Сӕня! Йӕ нырма иуӕг хӕйрӕджджын, мӕныл дӕр дзы цы тамбӕлы мӕныл? Зӕгӕ, зӕгӕ, зӕгӕ! Хӕйрӕг нӕ дӕн, абон райсом дын дӕ сӕгъӕлкъамӕй фарстон, куыд ма йӕ кӕныс? Мӕнӕ уырыссӕгтӕ кӕй фӕхуыдтон курортдзау уыдон. Базыдтай йӕ? Ай, мӕнӕн бахатыр кӕнут уӕ хорзӕхӕй. Мӕнӕ мӕ иу хӕйрӕджджын фӕсӕрзивӕгджын кодта. Цыдӕр дӕ не мбары, хорз ус. Мӕнӕ мыл ха ӕрдузы иу лӕг ныййичъи. Ӕз, дам, зӕгъы, мӕрдты бӕстӕй раздӕхтӕн. Ӕмӕ, дам, мыл ды куы нӕ батутӕ кӕнай, уӕд, дам, мӕ удхӕссӕг фӕстӕмӕ ахӕсдзӕн. Ӕз ыл бӕргӕ батутӕ кодтон, фӕлӕ мӕхи цӕстытыл хӕйрӕджытӕ уайын байдыдтой. Ахӕм хабар ма фехъуыстон. Зӕгъ-ма, хорз ус, уыцы лӕгӕн мыййаг мӕрдты бӕсты тӕрхон кодтой? Куыннӕ уа? Ома дӕм хъуамӕ хуры гуыбыр хорздзинад саразон, нӕ? Цӕмӕй йӕ базыдтай? Не рвадӕттыл дӕр афтӕ бакӕн. Ӕртӕ сахаты мардӕй фӕхуыссыд. Стӕй куы рабадон бинонтӕй, сыхӕгтӕй, кӕмӕн нӕ лӕгъстӕ кодта иу хорздзинад ын саразын, уый нӕ, фӕлӕ ма йӕ ррадоны дӕр сидӕт кодтой. Ӕмӕ уый хурныгуылды фӕстӕ Амард. Дӕ фыдгул дӕр афтӕ. Уӕдӕ уыцы лӕг раны зӕгъынмӕ хъавыс? Нӕу нӕ мады хай нӕу, уыцы лӕгӕн баххуыс хъӕуы. Иугӕр ӕй Хуыцау дӕуыл бафтыдта, уӕд йӕ цард дӕр дӕ къухты ис. Уӕдӕ ма йӕ ныр кӕм агуырдӕуа, мӕхи дзы куы мбӕхстон. Нӕ мады хай, ӕмӕ нӕ ауыл та, стӕй мӕ нӕ лӕгӕты рӕбынты баскъӕр. Хорз мӕ къона, уӕдӕ ӕз дӕр та уым рахатон. Нырма кӕдӕм кӕсын хорздзинад аразын. Нӕхи хъӕумӕ нал фӕхӕццӕ уыдзӕн, уӕд мӕ хурӕн уыдзӕн. Хӕсты хъӕутӕй та зонгӕ никӕй кӕны. Уымӕ рабӕхъуысты. Эх, ӕвӕццӕгӕн, дзӕнӕты хицау дӕр зӕрдӕ дӕр фӕхудт ӕмӕ раст бакодта. Уый фӕстӕ мӕ иу адӕмтӕ хорздзинадмӕ ракӕн. Эх, ӕмӕ царды фӕстӕмӕ раздӕхын куы хъӕуи хъӕузилин хорздзинӕдтӕ аразын. Эх, Шаниат, Шаниат, уӕд та дӕ дӕ сӕ агур-гагур арскуыр-аскуыри фӕлды. Нӕ, арс нӕ хъӕуы, цин бакӕндзынӕн афтид. Ӕй, цыма схудтӕн абон фӕгӕлӕ кӕны, уыйау ныгуылынмӕ мӕлӕттӕ згъорд кӕны. Дӕ мӕ хорздзинад кӕмӕн радзурон, О, Хуыцау, кӕд бабӕтты лӕгӕн афтӕ, уӕд ӕмӕ иу хуыскъуаг адӕймаг рарвит. Мӕнӕ кӕм ис, мӕнӕ. Шаня, уый ды дӕ. Йӕ цыма цӕуыл цин кӕныс? Раст цыма дын хъӕуы афтӕ ӕхсызгон у. Эх, Шаня, дӕуӕн дын ныртӕккӕ куыд ӕхсызгон у, афтӕ мӕ цард цӕрӕнбонты иу сылгоймаджы уын дӕр никуы бацин кодтон. Уӕдӕ, уӕдӕ, нӕлгоймаджы, дам, сылгоймаджы сӕр куы бахъӕуы, уӕд, дам, фӕстӕмӕ хус ныхӕстыл схӕцы. Дзур, цы дӕ хъӕуы? Науӕд дӕ мӕ не вдӕлы, мӕ сыгъӕл. Мӕхицӕн дӕр рӕстӕг нал ис. Зӕгъ, цы хорздзинад дын ракӕнон? Куыд ма ӕппын ницӕмӕй тыхсыс? Цӕмӕй? Уый та куыд? Куыд, куыд? Бафарстай мӕ ӕмӕ дын дзуапп радтон. Уӕ хорздзинад тыхсты хос нӕу, хорздзинад у, зӕгъӕм, мӕнӕ хӕдзар сӕ рацӕрдзӕн, фысымӕй дзыхъхъӕтӕ. Уӕвгӕ, уыдон дӕр нал бафтдзысты къухы. Ам, ам дзы хъуамӕ саразон исты хорздзинад. Нӕ фӕлӕ, уӕд та ма дӕхӕдӕг исты ӕрхъуыды кӕн. Эх, ӕз ма фӕдмӕ сӕгъыл ахъуыды кӕнон ӕндӕр. Нӕ фӕлӕ цы уый зоныс? Дӕхимӕ ныхас кӕны. ацӕуынц. Мӕ хурхӕйттӕ. Уӕдӕ дӕ мӕхи хурхӕй дӕр куыд цӕуын? Ӕндӕр хуыздӕр ницы рхъуыды кодтай. Уымӕ афтӕ нӕ загътай. Ӕви афтӕ дын нӕ зӕгъын, ӕмӕ дӕхи амар. Ды дӕхи амонд кӕркӕ, ӕндӕр дӕ сфервӕзын кӕндзынӕн. Фӕстаг цардӕй афтӕ не сты, ӕмӕ мӕхи сау. Бон афтӕ нӕ загътай, мӕ иунӕджы цардӕй Исты мбарыс, иунӕг куы нӕ дӕн. Ӕгӕр дӕр ма йӕ мбарын. Афтӕ йӕ мбарын, ӕмӕ хатт мӕхи иунӕгдзинады ӕрхӕндӕгӕй бирӕ хъыг кӕнын дӕр ссӕуы. Дӕумӕ никуы цыди? Цыди. Ауындзыстӕхи. Мӕнӕ бӕллӕх цӕуылнӕ? Уымӕн ӕмӕ уыцы мимӕ иунӕгдзинадӕй фервӕзыны фӕрӕз нӕу. Ацу хорз. Мӕн дӕр хъуамӕ цӕуын хъӕуы. Куыда? Ӕмӕ ды та иунӕгӕй? Ма тӕрс. Мӕ цӕстыл мӕхӕдӕг ӕрхӕцдзынӕн. Хъуамӕ ӕз дӕ фыдӕнӕн рӕсугъд мард акӕнон. Байхӕрдӕ. Бызытты хъӕу кӕм ис? Дыууӕ хатты дын Уымӕн Господимӕ сарӕзт, ӕмӕ йын сау ацырухътадӕн ӕмӕ сау хабар фехъусын кӕны. Цӕй, кӕм и дӕ бӕндӕн? Бӕндӕнӕй фӕстӕмӕ. Куыд цыр? Мӕхи нал ауындзын. А, ӕндӕр ма дзы бӕндӕн, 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 кӕм бӕндӕн? Мӕхи ауындзын мӕ хъӕудзӕн, уый нӕ зыдтон. Хъуыды кӕнын дзы ницӕмӕн хъӕуы. Дӕлӕмӕ сӕ къудзитӕм цы бӕндӕнӕй баст, уый дӕр мӕ сӕхи ауындзын. Сӕня, Цы? Раздӕхдзынӕ. Уыцы ныхасмӕ дӕм фӕхӕрам уаид, фӕлӕ нын рӕстӕг нӕй. Times. Мӕнӕн кӕй фӕнды, нӕ Уарзын дӕ Сӕниат. Нӕ, афтӕ баст никуы Уый сӕ дӕр рафӕхуыйны. Ӕстӕй мӕ карыны ӕви дам уыцы ныхӕстӕ. Ӕрхъуыды кодтон. Сагуыз! Мӕ сӕгъафардӕг! Сау хабар сӕгъафардӕг! Куыдзы бандӕ дӕр афардӕг ласта! Куыд раст? Мӕхи нал ауындзын. Нӕ, ныр та Дидинджытӕ. Дӕуӕн. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕн бафӕндыд дӕуӕн дидинджытӕ балӕвар кӕнын. Айсӕ Женя, ӕргом дӕ. Хъазгӕ ма нӕ кӕныс? Ӕрыгонӕй мӕм куы ничи. Эх, Женя, ӕрыгонӕй дын дӕ сымбӕлдтӕн. Ӕндӕр дӕ мӕнӕуи дидинджыты бын фӕкодтай. Бузныг. Мӕхимӕ дӕр ӕргонӕй банкъард кодтай. Гъемӕ цыма нӕ дыууӕ дӕр ӕргӕттӕ фестадыстӕм, уыйау дын, зӕгъын мӕ фӕндуд, ӕрмӕст курын дӕ, цӕхгӕр нӕ ма зӕгъ, ма стӕустӕг мын асӕтдзынӕ. Цыдӕр та мысайыс. Баком мын сӕнӕр. Уый та цавӕр ныхас у? Уый кӕд мӕ фӕндон нӕу, Хуыцау дын не взонгдзинад фӕстӕмӕ здахы. Хуыцау мӕ взонгӕй куы нӕ уыдта, уӕд мӕ ныр хъазинаг аразы. Нӕ сахуыд. Хъазын хъазын у, фӕлӕ мӕн мӕ сахабылон хъӕуы. Курын дӕ сӕнӕр, ма цу, баком мын, баком мын, науӕд дӕ хурдыгуыды фӕстӕ мӕ уд сисдзынӕн. Уӕд та дын гормонмӕ бӕсты залиаг калм амбӕлд. Уӕвгӕ уымӕн дӕр загътаис дӕ уды тасӕй бакомон, зӕгъгӕ. Нӕ мӕ бамбӕрстай, Сӕнӕт, ӕз? Макуы, макуы бахъуыды хуызы сылгоймаджы сыфтӕ. Макуы. Ӕнхъӕлмӕ цӕстимӕ Эх, саукуыдз, саукуыдз! Ӕвӕдзӕй дӕр сылгоймагимӕ ныхас кӕны, дӕ фӕнд дӕ хъуыры фӕбадти. Уый та цы уыди? Ӕнхъӕлӕс рядом бирӕ Ардӕм цы рахастой? Саукуыдз, кӕс-ма, хур аныгуылд. Значит, байзӕрис. Ӕмӕ Сынӕ, бӕрзонд, гӕстӕн. Ӕгас дӕ. Ау, хорздзинад куы нӕ сарӕзтон, кӕд Хуыцау фӕтӕригъӕд кодта исынӕ. Ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау дӕр фӕтӕригъӕд кодта. Дӕ къӕхты рӕдымы мӕнӕ диссӕгтӕ. Диссагӕй дзы ницы ис, мӕ къах дӕр дзӕбӕх уыд. Уӕдӕ Фӕтӕригъӕд дын кодтон. Ацу, ныр сӕрибар дӕ. Куыд сӕрибар? Ацу, мӕн дӕр мӕ сыхаг у. Ды тынг хорз сылгоймаг дӕ. Фӕцӕуы фӕцӕуыс ды дӕхӕдӕг, Уӕд афтӕмӕй дӕуӕн нывонд мӕ цард. Нӕ фендзынӕ мӕ зӕрдӕйы рхӕндӕг, Нӕ фендзынӕ мӕ цӕстыты ӕнкъард. Мӕ удлӕууӕн зын ныппӕрстон алцы, Ныббар-иу мын мӕ аххосты ды дӕр. Кӕд карды Цӕуыс, цӕуыс, дӕ фӕдыл ма фӕстаг хатт. Зӕрдӕвӕндонӕй раскӕсӕн ӕргом. Нӕ хӕдсӕрмӕ нӕ уарзты зӕд кӕд рарад, Уӕддӕр нын баххуыс нал баци йӕ бон. Мӕ удлӕууӕн ӕз дын ныффарстон алцы. Ныббар-иу мын мӕ аххостӕ ды дӕр, Кӕд карды цӕфау разынди дӕ сӕр, Дӕ амондӕн скӕндзынӕн уӕддӕр. Азары фермӕсты, фӕлӕ дам дамон Тохтасы ныууагъта, Сомсӕнгӕ кӕд фӕндаг уый фӕндырыл. Фӕсмон нӕ кӕнын, ӕз фӕсмон нӕ кӕнын. Ех, Женя, мах хъӕуы цас сыгъдӕй, цом ӕмӕ се ппӕтимӕ дӕр базонгӕ. Зӕрдӕйӕ нӕ гӕнӕн, мӕ цӕссыгтимӕ ноджы.